Tempu badak Ministériu Edukasaun sei fó notifikasaun ba okupante sira ne'ebé hela iha resintu eskola nian. Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira hafoin hala'o reuniaun ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, iha Parlamentu Nasionál, sesta-feira ne'e. Maske orsamentu iha Ministériu Edukasaun ba programa rezidénsia ba profesores sira seidauk iha, maibé Ministériu Estatál iha ona programa hodi halo rezidénsia ba profesores sira. Tanba iha resintu eskolár ne'e sai fatin amigavel, nune'e estudante sira bele halo atividade eskolár, labele iha interrompidu husi komunidade sira. Ba okupante sira ne'ebé maka hela iha resintu eskola sira, Ministériu Edukasaun iha tempu badak, ami mós sei hasai notifikasaun hato'o ba sira, atu sira komesa hahú prepara sira-nia an, tanba rezidénsia dos profesores mós sai programa ida ke seidauk iha orsamentu Ministériu Edukasaun, maibé iha Ministériu Administrasaun Estatál iha ona, i ita mós hakarak resintu eskolár ne'e fatin ne'ebé mak sai fatin amigavel, atu estudante sira bele halo atividade, labele iha komunidade hela iha ne'ebá, atu nune'e prosesu aprendizajen ne'e labele interrompidu, tanba iha ne'ebá dala ruma ema hakiak fahi, hakiak manu, ahi suar, i depois iha barullu, ema toka múzika, entaun interrompe prosesu aprendizajen. I maibé ami haree katak iha prezidente autoridade munisipál sira mós agora halo servisu ona, i tanba eskola sira-ne'e mós, por ezemplu, Servisu Edukasaun Munisipál ne'e iha prezidente autoridade munisipál ninia tutela, ami haree katak munisípiu balu sira komesa. Entretantu, iha eskola 10 iha kapitál Dili mak seidauk hamamuk fatin, no Ministériu Edukasaun sei la indemniza ba okupante sira ne'ebé okupa arredores eskola iha munisípiu Dili. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.